imię park powinien nosić? Jaką nazwę? Dalej, Staromiejski. Staromiejski albo park miejski, tak jak był po prostu poprzednio, przecież ta nazwa już ma, no nie wiem, ja już pamiętam ponad 50 lat, a na pewno będzie dłużej. Czyli na pewno tutaj Państwo jako przedstawiciele dzielnicy Śródmieści nie zgadzają się na nazwę park imienia Józefa Piłsudskiego. Taka swojska nazwa. Dawna nazwa, która się dobrze kojarzy. Nowa nazwa? A tak, przemienienie go na park Piłsudskiego, to mnie się to kojarzy ze słusznie minioną epoką, jak to się mówi, że się nadawało, jak tu taki pomnik stanie znowu, jak kiedyś stawiali pomniki Lenina. Przed chwilą wspomniał kolega Arek, my nie możemy małpować innych. A przede wszystkim... Ale bardzo mało jest gdzie indziej, jakimś takim... Nie wiem, czy to trendem ogólnokrajowym nazwać, żeby wszystko Piłsudski nazwać. Czy... Jest Piłsudski w Katowicach przed Urzędem Wojewódzkim. Tam pasuje akurat, bo tam nie ma żadnego takiego parku, żeby stać dzieci z dziećmi chodzić z wózkami. A u nas to tak jest. I to lepiej jest taki staromiejski, a nie Piłsudski.